Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 12 siq bala 2 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawvma-aq, nuima gm-eu baqmur laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 26 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar yawtsaq yawdawr jeq mr-awr, nawq-anr jan-eu zif-eu mirnae, iqbax maqanr-a laer dar-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser-awr lawqhaw-awq. Ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Maqtsaevler-eu nawr gaq-eu jeq, ngaq-euq myavnuiv maeqshi jav-awr, nawq-anr sarjax zif-eu lafkhoer ngar daefghae jawrghae luf-eu ma. Gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq-anr cawq maqcawq taf ni ngar daef-awr, maershuir shuir-eu tsawrhaq naeq-aer maeqbawq maqmr ni daef-eu ma. Yawhaiq deuq-anr maqgm ler-aer, yawcawv deuq-anr yanrluf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar iqbax maqanr-eu garkawv aqlaf dzuif shawr jaemaeq-euq ma. Nawq-euq lawrduq tiqjawq can-awr, nawq-anr uqduq tanqlar-euq ma. Zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu nawq nae mrtaq-euq gardeuq-anr guiqlanq huiq-eu dawqcar-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nawq-euq nymr-anr ngar gaq-eu ma. Iqbaxzaq naeq-aer shaevkeuq-aer nawr ngaq-anr taqyav dzaenaeq laf. Siqmaeq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqgm-aer taq lavcawv naeqlaf. Yawfmaf yawhaiq mr nawvnawv-awr lafnuf nuf-eu khawr duidui-eu mae. Ngar yawtsaq jeq mr-eu mirnae, ghawqshaq gaq-awr kakhof naeqlaf. Guvgav dawqtawvluf dzeur jir-awr, ngaq-euq aqkuir zifdan jav ma. Tsawrhaq armaf ghanrcae yawf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nuima gm-eu baqmur laer aqyawfmaf-anr kur-eu ma. Aerkhawf, aqyawfmaf ghanrhawq dzaqyamq-anr tanqdzoer-awr, khavshav-anr bawrduir bif anr-eu nirgha-eu tsawrhaq tiq maf mae. Ngamaf tiq ghaq tirghaq maqya tsaerdzaq ni, aqmyanluf laqkhaq caertavni tiqkawv lof-aer nirgha nyani, uircuiv lavlaeq ngae, yawqhar yawqha laeq-ir-iq mir-a laer gur-eu ma. Ngamaf nirgha-eu laejae duidui-eu ma. Maqbi smq mir mawf nya. Aerkhawf, nuima gm-eu hawr-eu yawshuif yawdawr baqdanae taef-aer, ngamaf-euq armur zifnya mae laer yawqghaq navluf jan-eu mae. Nuima gm-eu nuima tiqsiq taef-aer taq-eu, heu arnavni aryaer huiq-eu garkawv, Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Aqdui khoerlof-aer daef-eu laejae ngae, aqdui yawdaef daef gar uvlanr-eu Miqyaer-anr aqdui taqhuiq-eu mae. Aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr yawtsaq jeq mrni, Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yawshuif yawdawr tsawrhaq maqshuif maqdawr-eu deuq maqsiq nya-eu guvkhar maqza ni ciqcurni yadaef-eu guiqlanq za-euq mae. Yawshuif yawdawr lafkhoer yawdaef daef-eu Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq nae aqyawf-anr bi bosav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer-euq maeqshi maqtsaevni, Miqyaer cawba le gar dawq-eu mirnae, yawshuif yawdawr tsawrhaq-anr garma dawrcoeni sheuqmaeq naeq taef-a. yawdaef daef-eu nuima gm-eu baqmur aqdui aqjeq mirnae maqya ngaer ta. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aqyawf-anr ghoe-eu hawr-eu aqcawq-anr aqyawf-euq huiqdui dui-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-eu yawshaef byanaeq mawf-eu garkawv bimawr-euq mae. Aqda-or, nawq-euq dawq tsaqni cawba naeqlaf. Dawrcoeni mrnya ni cawba naeqlaf. Ngar yawdaef daef-eu nawr muiq-eu shawr-eu bidov lar-awr, tsawrhaq dawqtawv-anr Miqyaer-euq yawshaef byanaeq nyani cawba laf. Yawshuif yawdawr dawr-aer daefnya ni cawba laf. Yawshuif yawdawr-aq, gar mr-eu lafkhoer Kali lof-aer nuima taq-eu jeq mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khoerngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar